Hunyo 6, 2026, Sabadohan, ikasiyam nga simana han katuigan. Nga na natin Ebanghelyo, yan ang adlaw. In kinuha din ang Ebanghelyo, sumalakan San Marcos. Kapitulo 12, versikulo 38, tubtub ka 44. Pagbasa, tikangan santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Marcos. Samtang nagtutuddo hiya haira, nagsiring hiya. Pag-ikmat kamuhan mga magturot duhan balaod, nga karuyag magsudoy-sudoy nga higlawig anira mga bado, ngan karuyag nga yukbuan hira hinpagtahod didto hatabuan. Napili hirahan siyahan nga mga lingkuran ha mga sinagoga nga nanggimamaupay nga mga dapit ha mga kumbete. Nasingabot hirahan mga balo nga kababayinan, ngan gintitikasan ini nira han ira mga katigayunan, ngan katapos mapasangil hira pamatbat hiniglaba nga mga pangadion, durdako pa nga sirot an ira kakarawaton. Samtang nalingkod Jesus hiranihan surudlan han halad nga salapi dito han templo, nakita niya ang paghulog han mga tao han ira kwarta. Hinmulog hindamo nga kwarta, indamo nga mga riko, ngan inabot in kablas nga balo nga babaye, ngan hinmulog hinduha nga sinsilyo, nga bali usala kasintabo. Gintirok ni Jesus sa niya mga tinunan nga nagsiring haira. Susumatan ko kamo, naghatag hinduroda mo ini nga kablas nga balo, kay haira nga tanan, kay naghatag hirahan sa linlaan ira mga manggad, kundi hiya, bisan kun kablas, naghatag han nga tanan nga iya kinabubuhian. An Ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Dida natin Ebanghelyo, himbatean natin ng istorya, mahiunong han balo nga babayi nga gintagos siya hanaton Ginoso Kristo aniya kamahinatagon. Haluyuhan niya kakablasan, mas naghatag iya hindamo kaysa han mga rikuhanon nga naghalad. Kay waray paging hadlang aniya kapobre, didahan iya pagiging mahinatagon. Hapariho nga paagi kita gintatawag nga maging mahinatagon. Maging mahinatagon hiton aton mga kalibutanon nga mga manggad nga diri launta naton iginahatag ngadto hiton Dios or hiton aton igkasitawo hiton sobra. Nasiring hi Pope John Paul II, usa na nga santo, nga nobody is so poor he has nothing to give, and nobody is so rich he has nothing to receive. Nga tanan kita pwede naton maihatag hiton aton igkasitaw. Kay may da mga butang nga mas importante kaupay kaysa hiton mga kalibutanon nga mga butang, kalibutanon nga mga bahandi. Sugad hiton aton oras, hitaton presensya, nga hitaton kusog nga mga talento nga tikang hiton Dios, nga pwede liwat natin igbalik ngadto hiton Dios, pinagitaton pagserbi nga dahiton singbahan, nga dahitaton igkasitawo. Pero mga kabugtuan, magiging mahinatagon la kita kung may da naton mapinasalamaton nga kasing-kasing. Kay iton kasing-kasing nga mapinasalamaton, kasing-kasing liwat nga mahinatagon. Kay maram kita nga tanan nga butang, tikang hiton ka maupay hiton Dios. Diri tungod hiton aton ka maupay, kundi tungod hiton iya ka maupay. So ini nga aton Ebanghelyo inagtutudduha aton hiton tinuod nga pagiging mahinatagon. Nga didahan siyahan nga parte hanaton Ebanghelyo, nagyakan na naton Ginoso Kristo mahiunong han mga iskriba, han mga magturutuhan balaod ngan mga pariseyo, na kinahanglan diri unta kita magsubad haira. Diri unta kita maghuna-huna nga labaw kita kaysa hiton iba, kay papratas kita hamata hiton Dios nga tanan kita espesyal kay waray niya pinalabi. Diri unta kita maging image conscious, sugad didahan aton Ebanghelyo, sugadan mga pariseyo. Mga kabugtuan talinguhaon nato nga diri la kita malinis sa panggawas, kundi malinis liwat iton sulod, hito naton kasing-kasing, ngan hito naton huna-huna.
iton pagpinamiling, iton pagtagusya, iton kalibutan, amo lugod iton magdadara aton, iton karatan, amo iton maghihirayo aton, iton aton ikasitaw, ngan iton aton Diyos. Lugod unahon naton, iton pagbuhat, iton mga butang nga makakalipay, iton Diyos. Bisan ha gudti ay nga paagi, kung updan naton hin pagampo ngan paghigugma, ini magiging maupay nga halad ngadto hiton Dios. Sanglit mga kabugtuan niya ng adlaw pangaruon naton iton Dios in kusog nga ikita mahibaro hiton pagiging mahinatagon, kay kun kita nagiging mahinatagon, iton Dios nagiging mahinatagon liwat ha aton. Amen.